Et salut à tous, c'est Yvanel, bienvenue dans ce Let's Play Tales of Vesperia. Précédemment, nous avons attaqué le manoir de la corruption, puisque le Don lui-même avait l'intention de régler ses comptes avec Jaeger, et malheureusement, eh bien les choses ne se sont pas passées pour le mieux, parce que tout ceci a pris trop de temps. Et donc le Don a dû retourner à Dangrest le plus vite possible. C'est également ce que nous faisons maintenant, nous aussi. Mais avant d'y aller, on va changer d'épée. On va prendre quelque chose qui ressemble un peu plus à un katana. Alors vous allez me dire, pourquoi est-ce que tu fais ça? C'est vrai que ça n'a aucun sens a priori, mais je trouve que c'est parce que ça correspond mieux à ce qui va se passer. Après, ça n'engage que moi. Donc on y va. Pour l'instant, on retourne à Dangrest et on va voir ce qui se passe. ユニオンとパレストラーレがホブロブラスティア持ってにらみ合って、ドンも戻ってきたんだけど、なんか様子がおかしいんだ。ドンは間に合ったよね。けど、やっぱりか。やっぱりってどういうことです？じいさん、最初から死ぬつもりだったのよ。なんでよ、わけわかんないんだけど。 かも。アリーが先走って結果ベリウスが死んだ。モードポリカのドゥーチェの命だ。偽情報を捕まされて間違えましたで済まされるわけない。ベリウスの命に釣り合う代償が必要ってことだ。じゃあ背徳の館でドンが言っていた代償って、じいさん自身の命か。 腹切る覚悟を決めてたから掟を破ることになっても家が落ちに行ったってんだ。そんなのって、きっと他に方法があるはずです。だがこれ以上どっちも辛抱できない。一触即発ってやつ。このままだとユニオンとパレストラーレの全面戦争になっちまう。 他の方法を探してる時間はもうないってことなのかな。俺もじいさんところ行ってくる。 Ok, c'est vrai qu'à part ressusciter Bellius, je vois pas trop ce qu'on peut faire, hein, souvenez-vous. Œil pour œil. Œil pour œil. しっかりな、ボズ。ボスなんだろ。でも僕なんて一人じゃ何もできない。だったら助けてもらえばいい。そのために仲間がいいんだろ。ドン、仲間を守ってみな。そうすりゃ答えてくれるさ。ドン、俺も一緒に。 じいさん、あだよ。レイブン、イエガーの始末頼んだぜ。<笑>俺には荷が重すぎるって。おめえにしか頼めねえんだ。どう？お嬢、 街の酒場の倉庫から地下に降りてみろ。そこに愛フリードの名前が彫り込まれた壁がある。おめえもやつの孫なら、やつがどんなことに関わって、どう生きたか、変人を見ておくのも悪くねえだろう。お宅の可愛い孫には随分世話になった。すまねえことをした。あのバカ孫も歴史とした遊人の一員だ。部下が犯した失態の責任は頭が取る。それがギルドの掟だ。ベリウスの仇、俺の首で許してくれや。ドン、バカよ、ギルドなんて。 どいつもこいつも、バカばっか。
すまんが、誰か解釈頼む。俺がやろう。おめえもそんな役回りだな。お互い様だ。ちげえねえ。ユーリ、おめえの先を見てみたかったがな。俺は先に地獄で休んでるとするぜ。あんたが行くのが地獄なら、俺はあんたのところには行けそうにないわ。おめえの減らず口忘れねえぞ。俺もあんたの覚悟忘れないぜ、ドン・ホワイトホース。ドン！ドン！ドン！てめえら！これからはてめえの足で歩け！てめえらの時代を開くんだ！いいな。町のみんなも落ち着いてきたようです。この世の終わりみたく沈み込んでるけど。カロルもドンが亡くなったことで随分落ち込んでいます。おっさんはいろいろ連れ回されてるみたい。一応アルトスクの一員だし。そっか。パティの姿もさっきから見えないんですけど。地下水道かもな。あ、ドンが言ってた。落とし前をつけるためなら自分の命をも差し出す。ギルドにとって掟はそこまでのもんなのね。ギルドの掟に生きることへの誇り、負うべき責任、選んだ道への覚悟、ドンは見せつけていきやがった。文字通り命を懸けてね。責任、選んだ道。俺もけじめをつけなきゃな。まずは俺たちのギルド、ブレイブ・ヴェスペリアか。ユーリ、どこへ？散歩だよ。カロルのとこ行ったんでしょ？カロル。OK, donc maintenant je pense que vous avez compris pourquoi j'ai voulu prendre une épée qui ressemblait à un katana. C'était parce que tout ça, ça faisait très... Ah, c'était approprié, quoi, je pense. Je pense. Je ne veux pas que mes mains ne soient pas coupées comme ça. Don. Ton sentiment est tellement que je ne peux pas te faire disparaître de tes mains. Vraiment, c'était un peu de gigi. Toi. Ouais. C'est vrai que ça faisait très samouraï tout ça. Enfin. Alors du coup maintenant, il va falloir qu'on aille rechercher Carole. Qui doit être assez bouleversée. Souvenez-vous que pour Carole, le Don c'était quelqu'un de très important. Je crois qu'il est à gauche. Ou alors peut-être qu'il est vers l'auberge. Ouais non voilà, il est vers la taverne plutôt. Donc pour Carole, c'était quelqu'un vraiment de capital, le Don. Yuri. 僕、何もできなかった。ドンも、ユーリたちも自分たちで決めてできることをやったのに。町のみんなはきっと僕なんかの話聞いてくれない。なら、パレストラーレと話をしてみようと思ったんだ。でも、問答無用で襲ってくるかもしれない。そう思ったら、僕一人じゃ怖くて弾けなかった。僕じゃ何もできないんだ。ジュディはどうする気だ。探しに行くんじゃなかったのか。弾けないよ。
もうユリとは一緒に行けない。ギルドのボスなんて僕には無理だったんだ。お前にとってギルドは、ブレイブ・ヴェスペリアはそんなもんなのか。お前の夢だったんだろうが。一流のギルドを作りたかった。そしてドンの役に立ちたかった。認められたかったよ。ドンは僕の憧れだったんだ。でも、もうドンはいないんだ。だからやめんのか。ドンが何を守って死んでいった。それがわからないお前じゃないだろ。何でもできるユーリには僕の気持ちなんてわかりこない。僕はユーリみたいに強くないんだ。ユーリやドンみたいにはなれないんだ。もうカロル、ドンがお前に伝えたことは何だった。ドンが見せた覚悟も忘れちまったのか。俺はギルドとしてけじめをつけるためにジュディを探してテムザ山に行く。え？お前が辞めてもブレイブ・ヴェスペリアは終わらねえ。もうお前だけのギルドじゃねえんだ。逃げたくない。逃げたくないのに。Ouais, je crois que c'est le moins qu'on puisse dire. Troublé. Mais voilà, c'est vrai, souvenez-vous des paroles du Don. À partir de maintenant, va falloir essayer de se tenir sur ses deux pieds. Et de se faire une place. De se faire une place dans le monde qui est en train de changer, visiblement. Ah, c'est ce qu'il a dit. Ok, du coup, qu'est-ce qu'il faut que je fasse maintenant? Parce que Carole, apparemment, il n'a pas la motivation nécessaire pour venir avec nous. Il avait... Ah, il y a Estelle. Il avait des choses en tête, mais... Ouais, espérons-le. Carole avait des choses en tête, mais il n'a pas eu le courage de les mettre en application, malheureusement. A boy and girl, nice to meet you. Iega! Yoku kao daseta na...喧嘩の種まいといて。喧嘩の種を、何のことですか。パレストラーレ襲撃はユニオンの判断だろう。そうそう、うちらは情報を教えただけよん。そうです。 Do you understand? いい度胸だ。今日はやめましょう。ドンがお亡くなりになったのです。お弔いが大熱戦です。本当に惜しい。ミスターなくしましたです。お前らの狙いは何だ。ドンを消してユニオンを掌握しようってのか。なんなん。確かにドンがいなくなってビジネスはイージーになりましたが、やめましょう。トゥデイは個人として来てるのです。ドンの前で無粋な真似はしたくねえ。俺の気が変わらないうちに消えろ。ミーマ、ドンの死を悼む気持ちは同じです。今日のところは See you。 イエガーもドンを傷んでいる。私わかりません。自分でドンを陥れておいて。ギルド・リヴァイアさんの爪にとってドンは邪魔な存在だが、イエガー個人にとっては少し違ったのかもな。ギルドと個人は別物ってことです。ああ、ドンにとってのイエガーもギルドと個人じゃ思うところが違ったようだしな。
ドン自らが掟を破って死闘を挑むほどですしね。さあもう行こうぜ。はい、リタとは町の出口で待ち合わせてます。パティにも宿屋にことづけをお願いしておきました。心配すんなっつったろ。行くぞ。Ok, ouais non franchement elle a très bien agi Estelle, a laissé des messages pour tout le monde. Je trouve que c'était, ouais, c'était cool parce que Yuri il y a pas pensé. Ok Rita. Carole et Patty wa? Yokei na shinpai suru na tte. Sore yori, futari tomo kore kara dou suru tsumori nan da? Atashi wa mochiron issho ni iku wa yo.言ったでしょ、エアルクレーネの調査はあんたたちとするって決めたの。そうだったな。私もユーリと行きたいです。ジュディスが曲がりの剣に狙われているかもしれないのに放っておけない。あの女を助ける義理なんてないでしょうに。ジュディスは一緒に旅してきた仲間です。でも船のセロスブラスティアを壊した。でも俺が行くのは助けるためじゃないぜ。けじめをつけるためって言ったろ。ユーリ、ジュディが一体何を知っていて何を知らないのか全部話してもらう。ギルドとしてけじめをつけるために。ま、結果助けることになるかもだけど。二人ともジュディスが心配なんですね。どちょ、な、何言ってんの。あくまでついでよ。それよりギルドのけじめっても肝心のボス本当に来るの。あいつはこんなとこで終わりはしない。必ず来る。パティも来ました。じいさんの足跡ちゃんと見てきたか。うむ、しかと心に刻み込んだのじゃ。で、何か少しでも記憶を取り戻す材料になったか。そううまくはいかないみたいなのじゃ。でもこれ式のことでめげてもいられないのじゃ。だな。もう少しうちも一緒に行ってもいいかの。構わねえぜ。じゃあ行くか。レイブンはどうするんです。さすがに来ないでしょ。ドンを失ったこの町をほっとけないだろうし。だろうな。おっさんにはおっさんのやることがある。寂しくなりますね。まあ、あのおっさんのことだからまたとんでもないところで会ったりするかもな。で、テムザさんってのはどこにあるの。コゴール砂漠の北の方じゃないかと思う。バウルってのと砂漠の北の山に住んでたって言ってたしな。確かにデスエル大陸の北西部には山脈が広がっています。とりあえずそこから当たってみよう。デズエル大陸までは船、うちの出番じゃな。ああ、船に行こうぜ。 OK, vous inquiétez pas. Vous inquiétez pas, moi je sais où ça se trouve. Mais pour l'instant, on n'est pas au complet.
緒に行く。ドンの伝えたかったこと、ちゃんと分かってないかもしれないけど、ブレイブ・ヴェスペリアは僕の、僕たちのギルドだから、僕も一緒に行きたいんだ。カロル、ここで逃げたら、仲間を放っておいたら、もう戻れない気がする。だから僕も行く。一緒に連れてって。カロル先生がボスなんだ、一緒に行くのは当たり前だろ。ユーリー、ありがとう。でももうボスって言わないで。うん、僕はまだボスって言われるようなこと何もしてない。ユーリにちゃんとボスって認めてもらえるまで、ボスって呼ばれて恥ずかしくなくなるまで、僕はボスじゃなくて同じブレイブ・ヴェスペリアの一員として頑張る。わかったカロル、頑張れよ。うん、ほんとギルドって面倒、熱すぎ、若っぽい。きっとそこがギルドのいいところなのじゃ、多分。うんうん、青春よの。ドワーが、おっさん若いって素晴らしいね。おっさん、何してんだよ。おっさんがここにいちゃダメなの？だってドンが亡くなった後で大変って。ああ、いろいろと面倒だから逃げてきちゃった。ドンに世話になったんでしょ、悲しくないの？なあ、悲しくて悲しくて喉が渇くくらいに泣いて、もう一滴も涙は出ない。全然そんな風に見えないけど。さすがのおっさんもドンの最後の言葉は無視できないってことだろ。な、んなわけないっての。言っただろ、俺には重荷だって。あっちはあっちで後に残った奴らがきっちりやってくれるって。ま、そういうことにしておいてやるよ。たく、最近のワコードは怖いわ。大勢の方が賑やかでいいのじゃ。これは賑やかじゃなくてうるさいって言うのよ、前にも言ったでしょ。じゃあデズエル大陸に出発ですね。え、なんでデズエルなの？いい感じしてんじゃないの。察しの通り、テムザ村はコゴール砂漠の北にある。あそこには確かクリティア族の町があったしな。なんでそんなこと知ってんのよ。少年少女の倍以上生きてると人生いろいろとあるのよ。何それ。ほれ、行くなら行こうや。コゴールの北って船で回り込めるかな。行ってみりゃ分かるさ。フィエルティア号出発進行なのじゃ。 OK, c'est parfait. Comme ça, nous avons toute l'équipe. Carole, Raven en plus. Bon, il fallait s'y attendre. Il fallait s'y attendre, et donc c'est pour ça que nous allons de ce pas revenir en arrière. 我らの剣は自由のため、我らの盾は友のため、我らの命は皆のため。ユニオン制約やね。アイフリードもあの誓いの言葉に従って生きたのじゃろうか、それとも何かのきっかけで。少なくともアイフリードがユニオン制約に署名したことは紛れもない事実なんじゃないの。じゃの。よし、ドンとアイフリードに代わり、うちがこの誓いを受け継いでやるのじゃ。じいさん、あんたやアイフリードの思いはワコードたちが受け止めてくれたみたいよ。Ouais, on dirait bien. Donc voilà, moi je disais, il faut qu'on revienne en arrière. Vous connaissez maintenant, je pense, le côté vicieux de l'intervalle de déclenchement des quêtes dans ce Tales of. Et donc c'est pour ça qu'on revient à Dawngrest. C'est tout à fait logique tout ça. On vient de décider de partir pour le mont Temsa et c'est pas du tout ce qu'on fait, mais c'est normal. Dans ce Tales of, c'est absolument normal. Ok, je peux remettre mon épée, moi.
Merci. Voilà. Histoire de continuer à bosser sur les compétences. Ok, très bien. Et donc, à Dangrest, on va avoir une ou deux petites choses à faire. Je pense qu'on peut attendre un peu. Faut quand même pas exagérer. C'est pas non plus obligé de le faire maintenant. Mais je suis pas certain à 100% de ce que je vous dis. Donc, pour être sûr de pas avoir de soucis, je préfère le faire maintenant. Parce qu'on va continuer la quête d'Estelle. Et la quête d'Estelle, elle est très importante. C'est un prérequis pour réussir à faire d'autres choses par la suite. Donc, je veux vraiment pas la rater. Je préfère ne pas prendre le risque. Mais je suis quand même à peu près sûr qu'on peut attendre un peu avant de faire ça. Ok, du coup, pour l'instant, je me repose ici. Ça devrait déclencher le premier event avec Carole. Le voilà, un event qui est essentiel pour lui. Ce sera très utile pour plus tard. Mais pour l'instant, il faut juste aller à l'auberge pour se rendre compte qu'il n'arrive pas à trouver le sommeil. Mais voilà, ça c'est typiquement le genre de truc qu'on peut faire plus tard, hein, il faut pas exagérer. Mais je préfère le faire maintenant parce que c'est, disons, la première partie d'une petite série d'événements. Je lis pas, hein, c'est fait exprès. Mais ce que je veux dire, c'est que, étant donné qu'il va falloir faire ça plusieurs fois, je préfère commencer dès maintenant. Et si jamais on est vraiment impatient, on peut continuer à enchaîner les nuits à l'auberge ici à Dangrest pour débloquer quelque chose pour Carole. C'est quelque chose que je finirai par avoir, ça c'est clair. Mais je ne vais pas me presser pour l'instant. Je vais vraiment pas me presser. Mais si vous faites le jeu, voilà, ça peut vous intéresser de dormir plusieurs fois à l'auberge, histoire de récupérer quelque chose pour Carole, qui sera très intéressant. Mais vous inquiétez pas, on finira par l'avoir tôt ou tard. Pour l'instant, je vais pas me presser, je vais déclencher les events petit à petit. Tout simplement parce que je trouve un peu bizarre qu'on passe plusieurs nuits à l'auberge comme ça. Autant je suis d'accord pour retourner ici malgré le fait qu'on est censé aller au Mont Temsa hein, normalement. Donc autant je suis d'accord pour revenir ici pour faire 2-3 trucs, autant rester ici dormir plusieurs nuits alors qu'on est censé aller trouver Judith qui a des problèmes. Ça, je trouve vraiment pas crédible. Je veux dire, voilà, on est censé se bouger, quoi. On est censé se dépêcher, essayer de la retrouver, que ce soit pour la sauver, pour régler nos comptes, ou alors pour lui mettre une bonne claque dans le museau pour ce qu'elle a fait. Peu importe, finalement. On sait que les lames chasseresses en ont après elle, et donc il faut qu'on aille à son secours. Ok. Apparemment, c'est bon, petite conversation. Et il va pouvoir trouver le sommeil. C'est l'essentiel. Même s'il parvient à résoudre les problèmes dans sa tête, son cœur ne suit pas le rythme. J'imagine qu'il est comme ça. Ok, donc tout à l'heure le titre troublé est maintenant insomniaque. Le mec, il cumule, mais voilà, croyez-moi, c'est un prérequis. C'est un prérequis pour d'autres choses. Donc voilà, vous faites le jeu, ça peut vous intéresser de dormir encore à l'auberge plein de fois. Pour voir où est-ce que ça va vous mener, mais en ce qui me concerne, je ferai ça plus tard, petit à petit, au fur et à mesure. Et le résultat sera le même de toute façon. Long White Horse. Isagiyoi hiki datta no. Ah. Seinen mo kaishaku shite. 刃にその重さを感じたでしょうよ。すまなかったね。そんな役回りさせちゃってさ。まあな。まったくあいつ、あんなきつい役回り引き受けちゃって。ユーリ、大丈夫でしょうか？大丈夫ってことはないでしょうけど、多分自分の中で整理つけてるでしょ。いろいろと覚悟してるからね、青年は。覚悟？それって ラゴやキュモールのこと？そう。腹くくって背負い込んだら最後。それがどんなに重くても最後まで向き合うつもりなのよ。そんなみちゃしんどくておっさんには選べそうにないわ。そんなの、あんただけじゃないわよ。俺らにはそんな青年を見守ってやることくらいしかできないのかね。OK、on se retrouve donc avec un héros qui va
qui n'hésitera pas à faire des choses, même horribles, pour continuer à suivre la voie qu'il estime juste, on va dire. Et ça me fait quand même un peu penser à Berseria, avec Velvet, qui ne fait pas du tout ce qu'elle fait pour les mêmes raisons qu'Yuri, mais on a quand même affaire à deux personnes qui n'en font qu'à leur tête. Enfin, c'est pas le même effet, je trouve. Velvet, c'était plus la colère. Enfin. Ok, cet homme est blessé. Voilà, ça c'est la quête d'Estelle, extrêmement importante, même si je pense vraiment qu'on pouvait attendre encore un peu. Bref, lors de l'affrontement avec la palestrale, il a été piétiné par les spectateurs. Voilà le résultat. Ok, un grand gaillard comme ça avec une armure piétinée. Hé, Estelle. Bon sang, il faut toujours qu'elle soit comme ça. Laissez-moi tranquille. Vous allez me soigner et ensuite je devrais payer... Ouais, je devrais plein d'argent, hein. C'est de l'extorsion. Non, ce n'est pas du tout ça. Cet homme a envie de mourir, Estelle. Tu devrais le laisser. Vous pensez qu'une petite blessure comme celle-là va me tuer? Même une écorchure peut s'infecter. Et puis l'infection se répand dans tout le corps et on meurt. C'est fréquent. Ça n'est pas sérieux. Allons-y, Estelle. Ne bougez pas. Vous ne devriez plus avoir mal. Désolé de t'avoir fait attendre. C'est bon, allons-y. Pourquoi utiliser vos arts de soins sur quelqu'un qui n'en veut pas? Maître, je voulais simplement faire le bonheur de cette personne. Chacune des actions d'une princesse a une portée énorme. Vos actions touchent un grand nombre de gens et vous n'y prenez pas garde. Et si vous n'y prenez pas garde, elles peuvent engendrer la confusion. Cela ne vaut pas mieux que de ne rien faire? Ouais. Il est parfois préférable de ne pas intervenir. Et tous les gens qu'Estelle a aidés à Allure, ils lui sont reconnaissants. Savez-vous que ces actions ont entraîné l'apparition d'une rumeur à propos d'une princesse de la Rédemption? Quel mal y a-t-il à cela? Réveiller l'espoir des gens génère des attentes qui grandissent jusqu'à ce que la réalité les anéantisse. Si ces attentes sont déçues, les gens deviennent mécontents et cela entraîne le chaos. Ouais, cela dit, il n'a pas tort. Heureusement, aucun de ces gens ne sait que la princesse de la Rédemption n'est autre que la princesse elle-même. Diriger un empire suppose de réfléchir de manière rationnelle, pas d'obéir à ses émotions. Vous n'êtes pas faite pour le trône impérial. Vous feriez mieux de vous désister au plus vite. Que dois-je faire? Tenez, prenez ceci. C'est l'emblème impérial? Regardez-le bien et réfléchissez à vos actes. Ça va, Maître Drake m'a dit de réfléchir à mes actes. C'est ce que je vais faire, je vais réfléchir aux actes qui conviennent réellement à une future impératrice. Ouais. Enfin, ils viennent dire que t'étais pas faite pour ça, mais bon. C'était peut-être dans le but de la provoquer. Enfin, de toute façon, c'est plus une histoire d'éducation, tout ça. Son maître, il est censé la guider. D'un point de vue conscience. La diriger dans le droit chemin. Si jamais un jour, elle doit vraiment succéder à l'empereur. Mais voilà, je pense qu'on sera tous d'accord là-dessus. Elle est pas vraiment faite pour ça. Ok, voilà, donc... C'était deux petites choses à faire à Dantgrès à ce stade de l'histoire, même si franchement je pense que vraiment on peut attendre, mais ce qui vient de se passer avec Drake, je voulais être certain de ne pas le manquer, parce que voilà, c'est la suite de la quête d'Estelle donc, et elle est très importante comme je l'ai dit, c'est un prérequis pour réussir à faire d'autres choses par la suite, d'autres choses qui concernent d'autres personnages, et je ne voulais pas rater ça. Ce serait quand même dommage de tout foutre en l'air juste parce qu'on n'est pas revenu à Dantgrès à ce stade de l'histoire. Mais si on attend trop, ça va forcément disparaître. Donc au moins, comme ça, c'est fait, on n'en parle plus. Après, évidemment, d'un point de vue cohérence, on était censé aller au Mont Temsa. Et c'est ce que nous allons faire pas plus tard que maintenant. Du coup, j'essaye de... Voilà. Faut que j'atteigne Jormungandr. Ouais, faut déjà que je dépasse cette île.
et que je trouve mon chemin pour réatteindre le désert. Cela dit, c'est pas très compliqué, faut juste faire attention au bas-fond parce qu'on peut pas encore naviguer dessus. Voilà, je pense que comme ça on est pas mal. Réussir à rentrer sur les terres au niveau du désert. Et on va se poser donc juste à côté de Jormgen. Enfin, pas très loin, quoi. Sur les grandes étendues, voilà, de sable. Ici, Jormgen, c'est juste à côté. Donc j'y retournerai, moi, je pense, hors caméra pour être sûr que j'ai tout ce qu'il faut au niveau des objets. Très bien. Mais de notre côté, on va se poser juste devant... Ah, de nouveaux ennemis, ok. On va s'en faire un ou deux. On va se poser... Voilà, juste devant le mont Temza, qui est ici. Bon, on va faire un dernier combat, quand même. Vu que ce sont de nouveaux ennemis, faut que j'analyse un peu tout ce petit monde. Voilà, commencez par les piafs. Très bien. Ouch. Ok, vous êtes sensible à rien du tout, vous. Ok, c'est pas moi qui ai eu ces ripides, mais c'est pas trop grave. Tant que c'est fait, c'est fait. Donc voilà, je disais, j'ai quelques ennemis à analyser ici. Je m'en occuperai hors caméra. On va se poser juste devant l'entrée du mont Temza. Et on s'en occupera donc la prochaine fois. Allez, moi sur ce, je vous dis bye et salut à tous.